Зынаргъ телекӕсджытӕ, базонгӕут нӕ бӕстӕ ӕрцӕугӕ цаутимӕ комкоммӕ эфир информацион рауагъд абон студийы Гӕбӕраты Иринӕ. Райдиан уал цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Хицауады ног сӕрдар кӕй кандидатурӕ раразмӕ кодта президент Бибылты Анатолий. Коронавирусы инфекцийӕ хи бахъахъхъӕнын цы куыст цӕуы ацы фӕдыздӕхӕны? Хъӕууон царды уавӕртӕ фӕхуыздӕр кӕнын Уӕллаг Дменисы хъӕуы цӕрджытӕ ифтонг ӕрцӕудзысты нуазыны донӕй. Президент Бибылты Анатолий нӕ республикӕйы хицауады сӕрдарӕй снысан кӕныны тыххӕй парламентмӕ бавдыста Бекъойты Геннадийы кандидатурӕ, хъусын кӕны президент ӕмӕ хицауады пресс-службӕ. Республикӕ Хуссар Ирыстоны хицауады фӕдыл Конституцион законы ӕхсӕзӕм статьямӕ гӕсгӕ республикӕйы парламентмӕ хӕссын фӕндон Хуссар Ирыстоны хицауады сӕрдарӕй Бекъойты Геннадий Борисы фырты снысан кӕныны тыххӕй, дзырдӕуы паддзахады сӕргълӕууӕг парламенты сӕрдар Тадтаты Аланы номыл цы фыстӕг барвыста, уым. Уӕ зӕрдыл уын лӕууын кӕнӕм, Бекъойты Геннадий 2008 азӕй кӕй кусы нӕ хицауады сӕрдары хӕдивӕгӕй ӕмӕ у экономикон райрӕзты министр. Дарддӕр кӕнӕм информацион рауагъд. Алчидӕр хъуамӕ хъахъхъӕна йӕхи ӕмӕ низы фыццаг миниуджытӕ куы фӕхата, уӕд ӕвӕстиатӕй хъӕуы бацӕуын медицинон уагдонмӕ. Ӕрсидт нӕ республикӕйы цӕрджытӕм президент Бибылты Анатолий. Коронавирус нӕ республикӕмӕ ма апарахат кӕныны тыххӕй ӕмбӕлон службӕты рдыгӕй цы куыст цӕуы, уый фӕдыл ныхас цыд оперативон штабы рабадты. Хайад дзы райста нӕ исӕн къорд дӕр. Коронавирусы инфекци ма апарахаты ныхмӕ оперативон штабы рабадты Югосетпотребнадзоры комитеты сӕрдар Коцты Марина хыгъд радта абоны уавӕр куыд у ӕмӕ цӕмӕй инфекци ма апарахат уа, уый нысанӕн цы мадзӕлттӕ ис цӕуынц, уый тыххӕй. Знонӕй нӕ республикӕмӕ ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы хсӕн паддзахадон арӕн у гом. Уымӕй дарддӕр карантины чи уыд, уыцы ӕмбӕстӕгты се ппӕты дӕр рынчындонӕй рафыстой. Фӕлӕ уал сын развӕлгъау сарӕзтой тестытӕ ӕмӕ се хсӕн иунӕг рынчын дӕр нӕ рабӕрӕг. В настоящее время у нас в инфекционной больнице всего лишь находится 20 человек, которые по разным заболеваниям, это грипп, ОРЗ, там, кишечные инфекции, и все карантинные зоны, они на сегодняшний день освобождены. У нас, как и было 90 человек выявленных за весь период противоэпидемических мероприятий, пока что вот эта цифра у нас есть. Все они вылечились, все они выписаны домой. Коцты Марина куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ ныры рӕстӕджы ӕппӕт дунейы дӕр фылдӕр кӕны коронавирусӕй рынчынты нымӕц. Югосетпотребнадзоры комитет ифтонг у тест-системӕтӕй ӕмӕ ӕппӕт ӕнӕмӕнгхъӕугӕ ӕрмӕджытӕй, афтӕ ма куы цӕуы, уыдон фӕсауӕрцтӕ фӕфылдӕр кӕныныл дӕр. В настоящее время комитет располагает тест-системами и расходными материалами. Из них тест-систем у нас на 12 тысяч исследований и расходных материалов у нас на 500 анализов. До середины октября расходников у нас будет достаточно. Если будут выявляться у нас случаи, будем проводить уже противоэпидемические мероприятия в очаге. Комитеты кусджытӕ дарддӕр дӕр радхӕсдзысты Ручъы хъӕуы ӕмӕ бардзысты бӕлцӕтты буары тӕвд. Бакуыст ӕрцыд фиппаинӕгтыл ӕмӕ адӕймагӕн клиникон миниуджытӕ кӕд рабӕрӕг уой, уӕд уыдоны хӕс кӕнгӕйӕ хъӕудзӕн дохтырты ӕрбацыдмӕ хӕдзары уӕвын. Срочно надо сделать взаимодействие с Министерством здравоохранения, передать Министерству здравоохранения материалы, которые должны быть розданы в фельдшерские, акушерские пункты или больницы, которые, где есть больницы, где есть, еще раз повторю, ФАПы, и они там на месте должны быть. То есть оперативное выявление COVID-19 у нас должно быть обязательно. Необходимо иметь какое-то отделение, которое сразу же в течение считанных часов вы можете перепрофилировать под COVID-19. Никакой паники, если этот COVID появится, не должно быть ни у врачей, ни у медработников, ни у вас, Марина Мухаровна. Президент банысан кодта, зӕгъгӕ, коронавирус фӕзынды рӕстӕджы махӕн нӕ бон ссис ӕмбӕлон мадзӕлттӕ райсын. Уыцы рӕстӕджы нӕ медиктӕн ӕмӕ санитарон службӕтӕн фадат уыд Уӕрӕсейы цӕвиттон сахуыр кӕнынӕн. Бибылты Анатоли ӕрсидт республикӕйы цӕрджытӕм, цӕмӕй хъахъхъӕной сӕхи ӕмӕ низы фыццаг миниуджытӕ куы фӕхатой, уӕд ӕвӕстиатӕй бацӕуой медицинон уагдонмӕ. Население Республики Южная Осетия должно чувствовать всю ответственность, которая есть на каждом из нас. На каждом из нас по борьбе с этим коронавирусом в связи с открытием дорог. Понятно, прекрасно понимаем, что он появится, однозначно появится, мы от этого никуда не денемся. Вот, но теперь уже борьба, она с этой пандемией, она переходит из плоскости борьбы только правительства и оперативного штаба в плоскость совместной борьбы всех нас, всего населения Республики Южная Осетия, независимо от должности, независимо от статуса и так далее, и так далее. Бязырты Стелла, Гӕззаты Елена, Гуызыттаты Сӕрмӕт, Къусраты Тамерлан, информацион рауагъд Абон. Нӕ горӕты сыгъдӕгдзинад бахъахъхъӕнӕн нӕхицӕй аразгӕ у, фӕлӕ хъыгагӕн алчи афтӕ нӕ хъуыды кӕны ӕмӕ сӕ брон фӕкалынц ӕнӕмбӕлон бынӕтты, уӕлдайдӕр табуйаг ӕмӕ номарӕн бынӕтты. Ацы хъуыддаг не хсӕнадыл ӕппӕрццагӕй кӕй ндавы, ууыл дызӕрдыг нӕ кӕны нӕ уацхӕссӕг Биазырты Стеллӕ дӕр. Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнджыты номыл мемориал кӕд официалонӕй гом нӕма ӕрцыд, уӕддӕр уый горӕты цӕрджыты нӕ хъыгдары сӕ рӕстӕг ам ӕрвитынӕн. Сӕйраджыдӕр ам ӕрӕмбырд вӕййынц фӕсивӕд, кӕцытӕ халынц мемориалы алыварс территори. Бырон ӕмбырдгӕнӕн урнӕтӕ бӕргӕ сывӕрдтой, фӕлӕ иуӕй-иу ӕнӕфсарм адӕймӕгтӕ сӕ бырон калынц, ӕнцондӕр сын кӕм у, уыцы ран. Ӕхсынӕнты цъӕрттӕ, пластикӕй ботлатӕ. Ӕрвылрайсом дӕр ам вӕййы уыцы иухуызон уавӕр. Уымӕй уӕлдай ма асастой, ӕрӕджы ӕвӕрд чи ӕрцыд, уыцы фанартӕй цалдӕр. Стӕй разиан кодтой цъӕхдарӕнтӕн дӕр. Объект нырма горӕты балансмӕ лӕвӕрд кӕй не рцыд, уымӕ гӕсгӕ территорийы ӕфснайын бахъӕуы подрядчиктӕн сӕхи. Фӕлӕ фӕтк ӕмӕ сыгъдӕгдзинад ам бахъахъхъӕд ӕрцӕуынц хӕрз чысыл рӕстӕг. Участились случаи вандализма на данном объекте, на мемориальном комплексе. Конечно, неприятно говорить о таких вещах. У нас сломали лавочки, ломают светильники. В течение месяца устраняем разные мелкие нарушения, которые нам непорядочные граждане наносят. Мемориалон комплексы территоримӕ чи ӕрбацӕуа ӕмӕ ам ӕнӕуаг митӕ чи фӕкӕны, уыдон хъуамӕ ӕмбарой, ацы бынат ӕрмӕст сквер ӕмӕ цӕрджыты улӕфӕн бынат кӕй нӕу, фӕлӕ ма кӕй у номарӕн цырт, кӕцы арӕзт ӕрцыд фӕмардуӕвӕг Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнджыты, не ппӕты сӕрибардзинад ӕмӕ нӕ бӕстӕйы хӕдбардзинады сӕрыл тохгӕнгӕйӕ чи фӕмард, уыдон номыл. Во-первых, это мемориальный комплекс, и он символизирует другие настроения. И с большой просьбой обращаюсь к вам, не наносите урон памятникам, которые несут светлую и хорошую силу. Арӕзтадон куыстытыл дзургӕ та банысан кӕнын хъӕуы уый, ӕмӕ уыдонӕн кӕй фӕцис сӕ фылдӕр хай, баззад ма сын нывгӕнӕн куыстытӕ бакӕнын. Основная фаза работы завершена у нас по данному объекту. У нас из-за пандемии остался фрагмент бронзовой композиции, который восстанавливали, ну, формировали в Республике Северная Осетия. И на данный момент у нас идут погрузочные работы, занимаемся оформлением и вывоза его в Южную Осетию для монтажа непосредственно барельефа, одним словом. Мемориалон комплекс арӕзт цӕуы инвестицион программӕйы фӕлгӕтты ӕмӕ арӕзт фӕуыдзӕн ӕввахс рӕстӕджы. Бязырты Стелла, Хъоцыты Александр, Тадтаты Зӕринӕ, информацион рауагъд Абон. Цадӕггай иуварс цӕуынц хъӕууон цӕрджыты цардуагон проблемӕтӕ. Ӕввахс рӕстӕджы Уӕллаг Дменисы хъӕуы цӕрджытӕ ифтонг ӕрцӕудзысты нуазыны донӕй. Банысан куыд ӕрцыд, афтӕмӕй донуадзӕн куыстытӕ баконд ӕрцӕудзысты ӕндӕр хъӕуты дӕр. Цхинвалы районы администрацийы цӕрӕн-коммуналон хӕдзарады кусджытӕ ӕрӕвнӕлдтой Уӕллаг Дменисы хъӕумӕ нуазыны дон рауадзынмӕ. Нырмӕ уал цӕрджытӕ пайда кӕнынц фондз азы размӕ Ирыхъӕуӕй цы дон рауагътой, уымӕй. Фӕлӕ уымӕн йӕ дебет ныллӕг кӕй, уымӕ гӕсгӕ цӕрджытӕн нӕ фаг кӕны. Уый хынцгӕ районы администраци сфӕнд кодта ацы куыст бакӕнын ӕмӕ Уанаты хъӕуӕй дон рауадзын. Нывӕдис программӕй хаст, нӕ лацас байдтам кусӕм, ну, мӕнӕ дыууӕ боны кусӕм. Дыууӕ боны кусӕм, мӕ мӕ ныфс ис, мӕ октябры фӕрдтӕм, мӕнмӕ гӕсгӕ сӕ доны хӕтӕлтӕ нывӕрдзыстӕм, резервуартӕ сын сараздзыстӕм. Уӕллаг Дменисы хъӕумӕ нуазыны доны хахх арӕзт куы рцӕуа, уӕд ӕвӕрд ӕрцӕудзысты резервуартӕ ӕмӕ доны станцӕ. Районы администрацийы нын куыд радзырдтой, афтӕмӕй кӕд доны тых ӕмбӕлон уа, уӕд ӕнӕмӕнг нӕ уыдзӕн резервуартӕ йедзаг кӕнын ӕмӕ дон йӕхи тыххӕй комкоммӕ цӕудзӕн цӕрджыты хӕдзӕрттӕм. Насостӕ нын сты, хъуамӕ сӕ ныззакъаз кӕнӕм, ис алыгъуызон сӕ куысты тыххӕй ис алыгъуызон варианттӕ, мӕнӕн ис ахӕм ӕмӕ стотон хъуамӕ качат кӕной 3-4 сахатмӕ, мӕ 4 сахаттӕ хъуамӕ насос кӕной улӕфгӕ. Кӕд Уанаты дон кӕй аразынц мӕнӕ горӕтмӕ, махӕн дӕр нӕ дон уымӕй тынг уыдзӕнис. Сабисими уымӕн уымӕй йӕ дебет куыд уайы, уымӕ гӕсгӕ мӕ гӕнӕнимӕ даджы самадёгам дӕр уыз йӕхӕдӕг фаг кӕна. Цхинвалы районы администрацийы цӕрӕн-коммуналон хӕдзарады кусджытӕ ма дон уадзынц Дампъалет, Андис ӕмӕ Серы хъӕутӕм. Кокойты Анжела, Бететы Алим, Тадтаты Зӕринӕ, информацион рауагъд абон. Иуварс цӕуы бирӕазон проблемӕ. Нӕ горӕты Гафезы уынджы бирӕуӕладзыгон хӕдзӕртты рӕзтӕ дӕр ӕрцыдысты ӕдзӕллаг уавӕрмӕ. Цӕрджытӕ тыхстысты куыд ӕнтӕф бонты, афтӕ къӕвдаты дӕр. Ныр азы кӕронмӕ ӕппӕт куыстытӕ дӕр хъуамӕ конд ӕрцӕуой. Гафезы уынджы бирӕуӕладзыгон хӕдзӕртты кӕртыты хӕрзарӕзт нӕ горӕты администраци ӕрӕвнӕлдта 2 мӕйы размӕ, ӕмӕ ныридӕгӕн сӕ фылдӕр хай цӕттӕ у асфальты цъарвӕрынмӕ. Микрорайоны иннӕ рӕтты дӕр цӕуынц асфальтмӕ цӕттӕгӕнӕн куыстытӕ. Ӕвӕрынц бордюртӕ, плиткӕ, фӕндаджы цъар исынц ӕмӕ йын цӕттӕ кӕнынц йӕ бындур. Работы начались с нуля. Были заменены все подземные коммуникации. На данный момент устанавливают бордюры и новую тротуарную плитку. К концу года 12 придомовых территорий будут заасфальтированы. Бирӕ азты Гафезы бирӕуӕладзыгон хӕдзӕртты кӕрттӕ капиталонӕй цалцӕг нӕ цыдысты ӕмӕ ӕрцыдысты ӕдзӕллаг уавӕрмӕ. Сӕрды адӕм тыхстысты рагӕй, къӕвда бон та фӕндагыл зынӕй цыдысты куыд фистӕгӕй цӕуджытӕ, афтӕ машинӕтӕ дӕр. Ныр ӕппынфӕстаг бирӕазон проблемӕ ӕскъуыддзаг цӕуы. Азы кӕронмӕ кӕрттӕ иууылдӕр ӕрцӕудзысты хӕрзарӕзт. Кусджытӕ архайынц сӕумӕрайсомӕй изӕрдалынгтӕм, цӕмӕй ӕппӕт куыст дӕр фӕуой рӕстӕгыл. Уыдон ифтонг сты ӕнӕмӕнгхъӕуӕг арӕзтадон ӕрмӕджытӕй ӕмӕ сӕрмагонд техникӕйӕ. Ацы аз ма арӕзт ӕрцыдысты фидауынгӕнӕн тыхты уынджы хӕдзӕртты кӕрттӕ дӕр. Ам баивтой зӕххы бын коммуникацитӕ, кӕцытӕ бирӕ ацыдысты ӕдзӕллаг уавӕры. Арӕх-иу аварийы фӕстиуӕгӕн цӕрджытӕ баззадысты ӕнӕ донӕй, ныккӕндтӕ та-иу байдзаг сты канализацийы донӕй. 7 придомовых территорий на улице Миротворцев уже заасфальтированы. Там также работы проводились с нуля. Идет на данный момент благоустраиваются зеленые зоны. И к концу недели эти работы тоже будут завершены. Ӕввахс рӕстӕджы ма коммуналон службӕйы кусджытӕ ӕрӕвналдзысты Джиоты-Аланы проспекты хӕрзарӕзтадмӕ дӕр. Ам дӕр ис ахӕм проблемӕ. Кӕрттӕ сты мӕгуырау уавӕры. Горӕты администрацийы нын куыд загътой, афтӕмӕй ӕппӕт куыст дӕр конд фӕуыдзысты азы кӕронмӕ. Коцты Зӕринӕ, Мамытаты Геннадий, информацион рауагъд абон. Информацион рауагъд дарддӕр кӕнынц спорты хабӕрттӕ. Республикӕ Хуссар Ирыстоны боны цытӕн Цхинвалы райдыдта сывӕллӕтты командӕты хсӕн турнир футболӕй. Ерыстӕ уадзы Цхинвалы горӕты администраци ӕмӕ дзы хайад исынц 15 командӕйы, кӕцытӕ дих сты сӕ кармӕ гӕсгӕ ӕртӕ къордыл. Турнир фӕуыдзӕн 11 сентябры, уыцы бон уыдзысты финалон хъӕзтытӕ дӕр. Этот турнир городской. В нем участвуют команды из районов города Цхинвал. И когда дети услышали, мы заранее их предупреждаем, объявляем, и все с радостью принимают участие с разных районов нашего города. Очень сильно готовятся, и бывают очень интересные матчи. Каждый год мы проводим этот турнир. Республикӕйы боны цытӕн ма ерыстӕ цӕуынц Ленингоры районы дӕр. Уым та фӕсивӕд сӕ тыхтӕ фӕлварынц волейболӕй. Ацы районы администрацийы спорты хайады сӕргълӕууӕг Бестауты Казимир нын куыд фехъусын кодта, афтӕмӕй ерысты хайад исынц аст командӕйы ӕмӕ дих сты дыууӕ дӕлкъордыл. Турниры уагӕвӕрдмӕ гӕсгӕ финалмӕ ахиздзысты сӕ дӕлкъордты фыццаг бынӕттӕ бацахсӕг командӕтӕ. Ӕмӕ уӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм 15 сентябры нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис ирд боныгъӕд, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 2-3, ӕхсӕвы 16 градусы. Ирд уыдзӕнис Дзауы районы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 2-иу, ӕхсӕвы 13 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 10, ӕхсӕвы 10 градусы. Ленингоры районы дӕр ирд боныгъӕд, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 2, ӕхсӕвы 14 градусы. Ирд уыдзӕнис нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 2-2, ӕхсӕвы 15 градусы. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Алы бон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдыл нӕ радон фембӕлд нӕ эфиры.